Säit 1994 gëtt et en. De Relais pour la vie, dee vun der Fondation Cancer organiséiert gëtt, steet bei ville Leit fest am Kalenner. Fir de 25. Jubiläum hunn och mir eis op de Wee an d'Coque gemaach. Och dëst Joer huet de Relais pour la vie erëm traditionell an der Coque stattfonnt. D'Thema vun der 25. Editioun war dës Kéier Soutenir. An dës Ënnerstëtzung hunn all d'Participanten mat hirem Engagement op Neits bewisen. Wéi all Joers hate vill Leit de Wee bis op de Kierchbierg fonnt a jiddereen hat säin eegene Grond fir sech am Kampf géint de Kriibs anzesetzen. Ech sinn hei fir d'Fondation du Cancer z'ënnerstëtzen, zesumme mam hollänneschen Team, an ech si frou matzemaachen. An Erënnerung vu menger Enkelin, dat eis virun, dëtt Joer ginn et 9 Joer, wou et eis verlooss huet. Fir d'Leit z'ënnerstëtzen. Ech fannen, dat ass eng wichteg Saach, d'Leit kënnen z'ënnerstëtzen an esou vill Spende wéi méiglech ze sammelen. Also ech hu schonn ganz oft hei matgemaach an d'lescht Joer hunn ech fir d'éischt als Patientin hei matgemaach, als Survivor, an dëst Joer ebe fir d'zweet als Survivor. Fir déi richteg Ambiance war wéi ëmmer virgesuergt. Mär wollten awer och vun de Leit wëssen, wéi si et dëst Joer fonnt hunn. D'Leit déi si super sympathesch, et ass eng wahnsinneg Atmosphär an d'nächst Joer sinn ech rëm nees dobäi. Et ass wierklech flott, ech si frou, dass esou vill motivéiert Leit hei sinn. Ech si begeeschtert, wierklech total begeeschtert. Ech hätt wierklech guer, guer, guer net geduet, dass esou vill Leit géife kommen. Ganz gutt, et ass super, dass all Mënsch matmécht, esou vill Leit do sinn, da sinn nëmme frou. Och d'Mireille war bis op de Relais luusse komm, an dat war keen Zoufall, virun zwee Joer war hatt selwer betraff. Matten am Liewen, bestuet, 3 Kanner a Broschtkriibs. Annerhalleft Joer huet sech d'Mireille duerchgekämpft an de Kriibs de Réck gedréint. Hatt war bereet, mat eis iwwer déi schwéier Zäit ze schwätzen. An der Dusch eng Kéier hunn ech du gemierkt, datt do eng eng Knupp war, déi net soll do sinn. Jo, an du sinn ech bei den Dokter gaangen an do hunn se dann du festgestallt, en huet en Ultraschall gemeet an do huet en direkt da festgestallt, datt dat net esou gutt wär an datt dat awer Kriibs kéint sinn. Jo, ech war mol schockéiert fir unzefänken an et rechent ee jo och net domat, datt dat elo, dat kënnt jo esou plötzlech ass dat jo dann einfach esou an domat rechent ee jo och net an jo, an dat muss een da mol verschaffen, mol verkraften an jo. Mäi Mann, dee war mat bei den Dokter, dat war da mol, also dee war dee war den éischten, deen et wosst an d'Kanner woussten et nach net direkt an do hu mer hinnen awer nach näischt gesot, bis datt mer honnertprozenteg sécher waren, dass et esou ass. Jo, an si waren natierlech och net frou, och schockéiert. An jo, et ass och schwéier engem esou eppes bäizebréngen an dann ass net einfach. Et ware vill aner Niewewierkungen do, wéi gesot mat Bluttdrock, mat Mosaier, mat wat hat ech alles, Middegkeet, vill Kappwéi. Iergendwann hat ech e schrecklechen, eeklege Goût am Mond. Dat war alles, ech weess net méi wat nach alles, et war esou vill, dass ech, jo. An et war definitiv esou nom zéngten Dag effektiv, du hunn ech dann hei esou gezunn an du hues esou pitsch an pitschweis konns de se an du sinn ech bei de Coiffer gaangen, hunn ech se dunn do wou ech meng Parréck gemeet kritt hunn, si huet mer se dunn ewechraséiert. Dat ass jo och am Fong dee Moment, Wou d'Leit gesinn, dass de krank bass. Virdrun gesäis de dat jo net onbedéngt esou direkt, dass de krank bass. An ab deem Moment, an heiheem sinn ech dunn och, well ech net wollt, datt si mech esou gesinn. An jo, et war einfach e schlëmme Moment, e ganz schlëmme Moment, jo. Et muss heiansdo och mol net ganz vill sinn, net elo wéi ëmmer, wéi geet et der oder einfach nëmmen do sinn an einfach normal mat engem schwätzen. Et muss ee jo net andauernd dodrun denken an fir een ze ënnerstëtzen einfach normal mat engem schwätzen an a fäerdeg an net elo, oh wéi geet et dann, ee bedaueren. Et muss jo keen elo ee kommen fir een ze bedaueren, well dat zitt dech jo erof, du solls jo opgebaut ginn. An dat fannen ech einfach schued, dass de do verschidde Leit eben einfach net méi héieren an net méi gesinn hues. Ganz am Hannerkapp hues de jo dann déi Déngen, et wäert jo gutt goen, mee An ass et awer, dass de dat ewechdrängs an ech guer net méi do oft net dru geduet hunn, datt ech mer geduet hunn, nee du packs dat schonn eleng fir d'Kanner, du packs dat, du kanns jo elo net einfach hei goen. An ech hunn. definitiv guer net, wierklech guer net dodriwwer nogeduet. Bleift keen dovunner verschount, gëtt kee gefrot. Wann et fir dech ass, ass et fir dech, dann hues de et an da muss de dat Bescht draus maachen. Also, an dass de einfach solls däi Liewe genéissen an net elo soen, oh nee, dat do maachen ech awer elo net. Wann s de Loscht hues eppes ze maachen, maach et, et weess een ni. Jo, de Courage net verléieren. Ech weess, dat ass ëmmer einfach gesot, mee dat ass ganz wichteg, de Courage net verléieren a seng Matmënschen, wann alleguer déi Leit, déi fir een do sinn, déi och akzeptéieren a wierklech sech hëllefe loossen a sech net an en Eck verkrauchen oder esou, well dat ass schlecht, dat kann een net maachen, dat ass, dat ass wierklech ganz schlecht. Muss ee schonn mat de Leit, an och wann et engem ass dono ze schwätzen, schwätzen an et net net a sech erafriessen. Also menge Kanner, oh Gott, mengem Mann an et waren och zwou Frëndinnen, dat geet scho net schlecht geschwat, an zwou Frëndinnen och, déi dann och ëmmer do waren, jo. Dat ass, deene géing ech wierklech Merci soen, fir datt ech esou doduerch komm sinn.